O, mbuo muoz-doic mangc gaax, yie dorn la'saan haih zoux duqv janx-mietv nyei lai-hnaangx naaiv, se gorngv heuc naaiv gengh kuv haic oc. Mbuo mangc, naaiv ziangh baeqv nyaah nyei se maaiz aqv. Naaiv heuc nyungc Taco Bell. Taco, Taco Bell aqv. Taco. Taco. Kuv hoc, kuv se nyanc wuov gengh, nyanc ndie beuv nzengc. I norm se beuv. Maaih nyanc zorqv jienv, zorqv hiaangx jienv mborqv naaic, maiv hiaangx naaic hnangv kuv aqv. Zaan naaiv, zorqv naaiv aengx an jienv naaiv daaih kuv saah. Zorqv naaiv an naaiv. Mbuo mangc wuov jiex, mbuo yiem janx zuangx nyungc ga'naaiv biouv naaiv, aav lamh hnangv gamh zaiv nor, nyungc ga'naaiv biouv aac. Naaiv. Zorqv daaih jienv mbuo nzormc duqv maah. Tov ceix mbuo nyanc oc, muoz-doic dauh buatc liuz aac, ceix mbuo nyanc oc. Taco, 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 Taco Bell. Laengz zingh mangc oc. Jam nangv, jam nangv deix. Tiux kuv diex, zuiz nyei mbiaauc. Mv duqv i norm. Ziux jienv gorngv waac maiv haih record. Diev nzunc daaih duqv naaic. Mangc oc, mbuo nyanc duqv ganh nyiemz nyei fai oc naaiv. Nyiemz guaav caux mbiauz. Guoqv maaih sabi naaiv maaih an zuqc aqv. What is this? Avocado? Mangc oc, mangc oc. Avocado, cucumber, and romaine lettuce. It's a salad. I made it to salad. O, wuov maaih jienv avocado aqv. Avocado. Cucumber what? Avocado, cucumber, avocado. Yeah. New sesame on there too. Interesting. Henv oc, henv. Henv. Maaih yie nyanc, nyanc guaa, nyanc mbiauz, nyanc Naaiv maaih oc, yie zuqc guoqv dangh naaiv norm ga'naaiv naaiv, guoqv dangh naaiv ninh nyanc se daaih gauh guoqv deix. Tov daaih mbuo zorng. Guoqv deix, guoqv deix. Wow, wow, wow. Ziangx lai-hnaangx aqv. Dangh yie mbuo, dangh yie mbuo mangc gaax, mbuo doic, se mbuo hopv diuv loh. I told that back to people, right? Ain't invite nobody. Ain't even take a shot. Oh, yeah. Forgot cake. Oh, wait, do I have a cake? You may cut the ribs. Just leave it. Okay. Hey, why don't you just cut it up now? 'Cause so you get some for the kids. You can cut all of it. Yeah, where's yours? If you want the meat, we're saving the meat though. I take the meat if y'all want the meat. Like this, all this skirt steak one, the pork. I take all that. Y'all can have the pork. Y'all can have the pork rib. Se mbuo ninh hopv aqv. Did you pour a little bit more? Meih aqv, hopv aqv. Yeah, get half. All right, I'll wait for you guys. You want the rest? Maa niaa? I'm gonna drive my dad home later. Hah? Exactly, right? Maa, hopv niaa. Get you a little bit half. There's also right there. Huh? Yeah, in there. Right. Yeah. All right, here. Yeah. O, mbuo doic aqv, da'faanh se mbuo hopv diqv dien wuov, nyei dorn nyei. Seix hnoi naaic, siepv deix, caux jienv hopv dangh, maaih maaih yaac mv buatc daaih. Maaih maaih mingh. He's on the way. He's going upstairs. No, you walk out. Okay, just pretend then. Yeah. He's almost here. Cheers. No. Almost. It's on the way. Salute, cheers. Good. Happy birthday. Happy birthday to both of us. Yes. Oh, yie maaih, yie hopv yie mienh diuv wuov kuv ga'daic aqv, yie fungc hopv naaic. Jangx meih nyei wuov, ga'ting ndiangx niaa. Yep, freezer here. Oh, no, no, no. Nqaang nqaang. Meih naaiv fanh ziu jaax kuv saah. Yie zoux daaih meih naaiv fanh ziu oix buon ndingc. Oh, you give me a plate so I can cut all that. I couldn't believe it, but I got I don't think so. I wasn't supposed to make it today. Air fryer. O, mbuo doic aac, haaix dauh goux yiem fatv buatc liuz, daaih se mbuo njaaux nor, baac yaac mv duqv, mv zoux hlo, mv maaih mailman. Mailman mv zoux gong ih hnoi aac. Naaiv zoux ga'seng nyei lorqc, se zoux gorx. Nor, ngorc mbuoqc. Nor, ngorc mbuoqc, nor, maiv ngorc mbuoqc. I nyungc ngorc orv nzengc. Nor, nor maiv ngorc mbuoqc, nor maiv. I nyungc ngorc orv nzengc. Wuov sim orv, maiv ngorc mbuoqc, nor maiv ngorc mbuoqc. What? Yeah, no. Jienv dangh daaih hleix maah. That's good. That's fine. Jienv dangh hleix. Just got off from work with me? No, I was just out. Oh, is it? What'd you do? Just earlier. Hi. You remember? Yeah. Daaih jienv maac fun aac meih. Yeah, he has a brother. Which one? Daaih buatc ninh ceix mbuo nyei orv loh. No, he's not. It's cool. Yie buangh liuz taux liuz haaix zanc nor jangx zuqc meih aqv. Jangx zuqc meih. Meih gorngv waac henv gau, yie hnamv meih diex. Gauh buatc liuz, hnoi teix mangc deix nyei YouTube oc, daaih jienv maac fun aac meih. Se yiem longx nyei saah, baengh orn nyei saah, maiv nyungc saah. Yie mbuo daaih seix mbuo njaaux. Get that, put it up, freezer. How good you get a table? Set up a table. Why can't Aaron help you? The white table. Oh, that's a table. Yeah, go in the middle. Okay, small, one table. Yeah. Aaron, go. There's no table. Table in there. Aaron, put freezer. But you gotta go to thing, bro. Black Widow. No, I don't wanna think about it, bro. Stop. Did you pack them for kids? For Chris and them? Huh? Yeah. Oh, dang. What is this? I missed. I want to. Hey, hey. Back up. Calm down. Oh my God, so many cats. We'll have like 2 times 10. 2 times 10. Yeah, a lot. I'm allergic to cats. 2 times 5. Are you really? 2 times 4. 2 times 3, actually. I think most of my fam, like my sister and my brother, and I are. I don't know about Sean, but I think he might be because I just don't know 'cause he's never been around cats. Oh, okay. Even though Kenny lives with Michael and Tia, they have the cat. Doqc aqv daaih sai jienv duqv ninh sortv dangh gaax. One more, one more, liuz yie daaih. Haiz nyei. Nziaauc naaic, wuic deix zorpc ti mangc mv hiuv nyei oc, mv nyungc oc. Hey, how you doing? Rebel? Zuov dangh caux jienv meih seng mbuo. I don't drink no more too. 17 is the new age of drinking. My hand's dirty. This one is the 25th or March 8th? This is March 4th. Where is my I just wanted to check. Naaiv, ga'seng nyei birthday. Okay, thank you, thank you. Everything, oh yeah. Siou nongx daaih. Dangh ninh nor benx wuov, yie haiz kuh hopv haic nyei lorqc. Meih nyei naaic mv zeiz mbuo nyungc lorqc, meih se ga'naaiv mbuo nyungc aac. Mv fih meih nyei naaic nzengc mv oix mbuo naaiv. I forgot my Red Bull in the car. Nyungc ga'nyungc, homemade, homemade. So they have Red Bull. Geh maux bung, taux nyei wuov. Oh, that's good. Oh, that's homemade, homemade. Oh, that's like, oh, man. Oh. Zoux mienh, zoux mienh. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Yie nzengc nyei, yie aax. Oh, yeah. That's like an owl, man. Hold up. Ooh, ooh, what the hell? Ooh, yes. Dangh hoc. Gorngv longc nor, deix mbuo nzueic, order jienv deix mv duqv, deix hnoi ninh mv zoux mv duqv lorqc. Oh, now what? That's a straight moonshine for sure. Moonshine. That, yeah. Gengh longc mbiauh longc zuqv. That, oh my God, dude. Rice, rice wine, real rice. That, yeah, I'll tell you, I'll tell you. Zoux daaih oc, naaiv mbiauh. You drink one shot, you gonna sleep. Yeah. You drink one shot, you gonna sleep. I'll tell you. That is how strong. Hello, yie mbuo daaih mv maaih mailman bun fienx, mv maaih mienh daaih jiex dauh daaih dangh caux ih hnyouv daaih ceix mbuo njaaux hnangv. Maiv mienh oc, mbuo muoz-doic aac, daaih caux yie mbuo hopv ceix mbuo nyanc hnaangx loh, ih muonz. Yie nyei baac maaic nyei eix jiex daaih nyei, yie nyei dih hnyangx maaih daaih, dih hnyangx maaih daaih zoux hlo deix fai deix dih hnyangx daaih, ih hnyangx too late nyei, mv zoux. Ih hnyangx hopv mbie hopv diuv mv zoux nyei. Daaih caux yie mbuo buatc daaih caux yie mbuo nyanc. Hell no. I got work tomorrow. Maaih mienh nyei ih muonz naaiv, daaih duqv yie mbuo deix, daaih duqv yie mbuo deix wuov houc saeng hnangv. Deix houc saeng, dauh dauh houc saeng mbuo haaix dauh buatc liuz oix longc daaih lorz dauh naaiv free. Haaix dauh buatc liuz oix longc aqv, daaih gorngv oc. Oix longc daaih gorngv oc. Mbuo longc wuov, mbuo daaih duqv longc dauh naaiv, yie mborqv i dauh ngongh. Yie mborqv i dauh ngongh bun. Yeah. Ih hnoi mienh call oc. Yie kuv ninh phone number nyei aqv. Daaih bun jienv phone number mbuo call ninh. Ninh nyei phone number ninh gorngv 911 aac. Mbuo mangc oc. Mbuo haaix dauh nongc gengh gorngv zien nor, gengh duqv ninh nor, duqv orv nyanc aqv. Mbuo mborqv ngongh. Naaiv ninh se mv gaengh maaih hnyouv oc. Gengh cuotv nyei oc, gengh. Maiv gengh maaih, maaih haaix dauh nziaaux ninh, siang-mienh nor. Naaiv ninh janx la'hec oc, ninh mv gaengh nziaauc jiex sieqv oc. Mbuo mangc gaax nyei, yie dorh La'saan nyei haih kuqv nyei mienh nor, siepv nor fai, siepv nor fai. Ninh haih zoux kuv nyei ov. Naaiv daaih dorh naaiv, gorngv mbuo oix nyanc lai-hnaangx nor, daaih heuc ninh zouv zoux nor, kuv diex. Da'nyeic dauh mv hiuv, ninh liangv Janx-Meigaa lai-hnaangx nor, mv duqv nzauh ninh haih nzengc. Mbuo mienh nyei ninh baac haih nyei, zoux daaih kuv nyei. Zoux daaih kuv nyei oc. Fuqv naaic daaih ziouv aac, yie jangx meih haic nyei oc. Gaax buatc liuz, dinh hnoi gaax summer gaax yie zoux hnyouv yie mingh mbatc duqv mbiauz yie. Yie heuc meih daaih caux yie nyanc mbiauz laapv oc. Caux daaih nyanc mbiauz laapv oc. Ndapv jienv naaic ninh mv nzueic aqv. Ndapv jienv naaic mv nzueic aqv. Ziouc la'dangh maaih i dauh daaih liuz yie mbuo nyanc hnaangx aqv. Ziangh sin sietv, sietv baac longx mi'aqv. Henv sumv naaic, yie nziaauc saah. Korngh baac mengh. Zorqv in daaih buov lui, tin lui deix zoux mengh win. Maiv mueiz, zorqv longc fai, mbuo nqaai nongx naaiv da'faanh mengh haiz hnangv nor sietv, meih zorqv biei biaa nqaai lomh naaiv, wuonh dongh nyei wuonh, weic yietc torngx i torngx liuz, buatc yangh nor, meih mangc zorqv daaih longc daaih, wuov deix nzaanc ninh haih maaih, wuov dapv nor, meih zorqv ndau wuov longc coffee wuov, coffee zeiv wuov longc daaih naaiv. Hopv naaic, jorm nyei nor ziouc meih hopv naaiv yietc zaanv njiec maah. Liuz hitv deix meih haiz, hopv liuz deix meih haiz jaang kuh yiem fong nzengc, hitv deix meih haiz sin sung nzengc, meih jaa yietc zaanv fai i zaanv njiec mingh liuz aqv, haiz sin sieqv oc zuqc aqv. Ninh zunc aqv, ninh zunc baengc cuotv aqv, oc hlaax deix haiz nyaiv yaac mv gengh, za'gengh zuqc nyaiv, deix haiz mienv longx aqv, nzunc naaiv sietv baac longx aqv. Check it out. I don't have a day off tomorrow, so, you know, but still, I wanna wake up. Tomorrow's a half day, man. Oh, yeah, I've been, there you go. Yes, sir. Good boy. Thank you, man. Yeah, yeah. You catch up, man. Yeah, dude, fucking Tim gave me the wrong man, right? So I was probably on something else. I was like, hey, Tim, hello, man. How are you? Yeah. I was tired. I got home. Yeah. Started getting lazy. Yeah, 'cause it's like last minute too, so. Yeah. And then, like, I hit Tim, I'm like, "Hey, where are you at? Come inside, man." How you doing? It's like a few doors down. That's my dad, yeah. It's his birthday too. Somebody, my birthday, his birthday. Oh, happy birthday. Yeah, yeah. It's a hot seat. You gotta catch up and take a shot. Yeah, man. I'm very skinny, so I can fit anywhere. It worked, man. Yeah, it's good. I'm sure you want this rice, don't, they're all made it, but no one ate it. I have dinner already, so I tell them all to liquid diet. Tim always has a tendency to text me after dinner. I'll real plan. He texted me at what, 5 o'clock? No, I'll take it out like 6:30. Meih aac, da'hopv daaih meih naaiv. Oh, shit. Okay, okay. Meih diuv meih aac. Hopv daaih diuv. And then I got here, that's when he told me to invite you. That's when I texted you. Right. Aengx lorz daaih dorh jienv bun wuov sing gaax. I'm like, fire, man. Lucy, want a shot? You're just getting the party started. Zorqv i nzunc nyei, mbuo ngorc yaac baac mbuo mv gorngv mbuo nyei, mbuo zeiz maiv gengh, mv zeiz mbuo nyei orqv, mbuo mienh naaiv. 4-2, minus 4-1. Party's just starting. Yeah. Yeah. Come on, man. Yeah. Lucy, what do you want? Tequila? Hennessy? You want rice, Ruby? Hennessy. Hennessy better. Hennessy something you say you want smack. I didn't touch this, so that's all. Dorh jienv caux jienv meih jauv mbuo zorqv maaih doic nzou. She said she want none. Those are really good. Oh, I am so full though. Absolutely. All right, stop now.